Cek. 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 Cecek apa nangka? Lah elah banyak amat ini orang. Saya mau nyapa dulu ah. Ini orang apa orang? Ada matanya. Hidung ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Baik. Bagaimana, udah capek apa elon? Kuat masih nonton kuat? Apa subuh? Masih? Saya yang kagak kuat ah. Pulang ngangguran yuk. Ano aki-aki kegencet ano. Di tembok. Orang ah aki-aki kegencet, Bang. Aki-aki. Modar. Ya, ngemeng-ngemeng saya ingin memperkenalkan saya. Pasti di sini udah tahu dong siapa saya. Belum tahu. Segitu ramenya belum ada yang tahu. Lah tadi muka gue dipocel-pocel jadi lu kagak tahu gua. TV sering ngeliat, ya TV-nya ngejedok di rumah ya dilihat lah. Ngomong-ngomong, ini saya mah sebenarnya ya pembantu di rumah Bapak Lurah dan Ibu Lurah. Saya kagak sendiri, berdua sama teman saya. Bang, sebenarnya mas saya pembantu itu bukan kerjaan saya. Bukan kerjaan empok. Duh, saya mah lagi kagak ada di media karena saya tuh lagi fokus. Oh, lagi fokus? Saya itu lagi fokus, Bang, lagi ngurusin usaha saya. Kuliner. Lah elah kuliner mah nggak ada apa-apanya. Tuh, kape. Beuh, bukannya saya ngedir ya, usaha saya mah lagi ngerjain usaha tambang. Oh, emas. Mah? Tambang emas. Buh, tambang emas. Jadi ngedir ya tuh gua. Emas mah bukan, Bang. Batu bara. Hah? Batu bara. Ya elah baru batu bara, bukan. Habis tambang apa? Saya mah ya kemarin apalagi pas motong sapi, Bang. Alhamdulillah usaha saya panjang banget ya, Bang. Ora putus-putus. Iya, namanya banyak cabangnya. Tambang. Iya. Usaha tambang. Panjang usaha saya. Panjang. Panjang. Iya, namanya banyak cabang-cabangnya jadi panjang. Usaha saya panjang. Lu ngerti kagak sih? Nih kemarin motong sapi lu tahu nggak? Iya, tahu. Iya. Kurban. Lah, iya kurban. Iya. Itu saya usaha saya, Bu, tambang jemuran. Tambang buat motong sapi. Tuh, lah panjang kan? Di Bang Tambang ngagul. Lah elah emang. Gua mah kesini juga, aduh, sebenarnya sih gua ini penyanyi. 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 Iya, sebenarnya gua nge-level lagu-lagu dangdut. Oh, level emang penyanyi apa? Gua mah ya nggak level lagu dangdut, tapi gua ngepen sama Rita Sugiarto. Dangdut-dangdut juga itu mah. Yang lagunya Zaitun. Salah. Apa? Punya Zaitun. Iya. Jainal. Ya, Jainal mah kagak rame, lagi Zaitun rame. Pesantren Zaitun. Bang, boleh dong Bang ngiringin saya, Bang. Saya mau menyanyi. Oh, empo mau menyanyi? Iya. Lah dupa anjing sok. Saya mau menyanyi, Bang. Emang mau bisul? Bisa. Ya elah, ini dia sekolahnya di mana sih? Gua bener-benerin mulu, capek jadinya. Ayo. Saya mau menyanyi lagu-lagu Gamban Ceromon, Bang. Itu dari Betawi. Iya, yang dari Jakarta. Yang Ida Royani. Lah, itu genengan. Gerambang Geromong. Dah elah. Jauh lagi Gerambang Geromon. Kagak ada yang bener pisan. Lagu Gambang Kromong, Bang. Lah belum nyanyi. Lah, itu kan lagu tradisional Betawi, Po. Lah iya, nih gue biar gini-gini nih orang Jakarta. Katanya orang Jakarta katanya ya kuno, kerjanya cuma dapur, kasur, sumur. Iya. Sumur, kasur, dapur. Dapur. Dapur, kasur, sumur. Lah terus? Sumur, kasur, dapur. Lah di situ mulu. Lah iya, nih kalau gua ya biar kata orang Jakarta, tapi gua udah semeter berapa? Wede, namanya kuliah. Iya, udah semeter berapa? Iya, namanya semester 3. Semeter goceng. Lah iya, alhamdulillah udah semester akhir sih Bang Asa. Oh, udah mau skripsi berarti semester Lah, akhir mah. Alhamdulillah semester akhir akhirnya di DO. Iya, Po, kan ada peribahasa mengatakan Apa itu? Hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing dibangga-banggain. Tradisi kita memang beraneka-ragaman. Betul. Kalau bukan kita, siapa yang lestariin? Lah, betul. Nah, saya sekolah, Po. Eh, sekolahnya di mana, Bang? Saya mah udah tingkat 3. Oh, tingkat 3. Kuliah nih tingkat 3. Di UI udah tingkat 3, alhamdulillah. Biar kata boleh manjak juga alhamdulillah saya mah di UI tingkat 3. Cakep nih bocah nih ya. Wah, nggak nyombong saya mah. Di UI? Di UI tingkat 3. Tingkat 3 itu lu belajar? Ngecat. Tembuhuk netes lu. Gila member lu. Ayo Bang, saya mau nyanyi lagunya Bibir Merah sambil nungguin temen saya Bang yang satu belum nonton Bang. Ayo Bang. One, one. One, one, anak lu berak one. Ayo Bang, bibir gendangin ya Bang. Hey! Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Tak mau pulang, tanda suka. Itu dia wanita berhewan dua. Halo. Aduh manisnya, rambut hitam berhias bunga berseri-seri, tanda suka warna merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Hey! Oba! Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tanda suka. Itu dia wanita berhewan dua. Udah lama nggak manjak ya Bang, kenceng amat Bang. Bibir, bibir, Kuludain lu. Coh. Enak-enakan banget lu nyanyi-nyanyi di sini. Lu sadar nggak? Lu pembantu. Hah? Marian Bang. Jongos. Cet, injek. Iya emang sama pembantu sih ngapa? Lu sadar kalau kita ini kerja di rumah Bapak Lurah, jangan sampai yang punya rumah si majikan kita marah sama kita, lu enak-enakan nyanyi. Lah, saya kan nyari hiburan, Bang. Lah saya Hiburan, pengen kurang hiburan lo. Lah iya. Kalau lu pengen hiburan, gua kasih tahu. Apa? Lu kan janda nggak laku-laku. Buset Bang. Lah jangan begitulah Bang. Lah saya kalau tore di jalan nanjak Bang, kagak sampai 5 menit udah disomot. Cuma saya menahan harga diri saya. Ya, ya. Saya sebagai perawan, saya nggak mau perawan saya meletos. Lu apaan sih? Nggak tahu. Lah perawan meletos. Saya kan janda boleh kemari Bang. Tadi mah dari Temini, saya di sono no, deket Ceger, saya dari Temini, saya perawan Bang. Di sini banyak polisi tidur, saya pas kencing Bang, habis Bang, perawan saya hilang. Lah, masa perawan aur-auran? Gajluk, gajluk, gajluk. Makanya gue menasehatin sama lu. Apa? Kita sama orang-orang kudu sopan, bahasa kudu enak. Contoh yang tadi gue bilang lo, Apa? Hah? Kalau lo jadi janda belum laku-laku, Iya, dikasih nih. Gua kasih pituahnya. Ada pituahnya. Kalau kata orang emak-emak sini, Hah? Namanya pituah. Pituah. Lu rajin-rajin main-main di perapatan. Oh, main-main di perapatan. Iya, kalau Perapatan mana aja tuh ya? Perapatan mana aja nyorongnya banyak orangnya gitu. Iya. Rame gitu. Heeh. Nah, lu bari beduk subuh keluar. Oh, beduk subuh saya udah keluar. Keluar kalau janda belum laku. Iya. Rajin-rajin nonggeng. Itu subuh? Nah, iya. Ntar kan banyak ojek pada liwat tuh. Di perapatan? Iya. Nonggeng? Nonggeng lo. Lah iya lo bang. Ya mudah-mudahan aja laku, kagak diserap motor lo. Ya Allah bang, pituahnya begitu amat bang. Malah beduk subuh saya lagi nonggeng aja begini di perapatan. Lah iya laku kagak kering. Lah iya, pituahnya bagaimana ke bang? Makanya gue menasihatin sama lo. Nih kita main di sini nih. Ya. Mudah-mudahan orang sini pada resep. Bener. Sama kesenian yang boleh dibilang ini kesenian tempo dulu. Nenek moyang kita dulu kita sering main di sini. Iya bener. Nenek moyang kita rajin main di daerah sini dulu. Saya masih segini nih. Belum, lu nih, belum. Saya segini. Segini, gue lihat lu waktu itu. Ah, saya udah mendingan sih segini nih. Kagak, kapan lu baru belajar jalan jatuh-jatuh segini lu. Lah orang saya ngesot sih segini. Lah tibang ngukur sampai berebut. Lah abisnya sih saya tahu bang. Iya. Nah tadi kan udah beberapa macam jenis tarian ya. Main. Orang sini mah terus terang aja lu lihat tuh akur. Akur. Enak. Enak. Nyaman. Ini segini banyaknya gue lihat perempuan semua, laki pada kemana ya? Ada laki lagi kegencet di tembok. Cewek iya. Mulu di sini, lakinya kagak boleh. Ya artinya kan alhamdulillah lu lihat. Ya. Perkembangan zaman kita nggak boleh ketinggalan. Betul. Dalam segala sesuatunya yang nantinya juga kita jangan sampai ketinggalan, ikutin era yang sekarang lagi in. Betul. Contoh yang paling gampang, kalau katanya topeng dulu begitu, ya sekarang jangan ambil dengan keadaan yang ada jadi di tempo dulu. Betul. Bagaimana kita modifikasi supaya enak dilihat, sedep didengarnya. Betul. Gitu. Ya udah. Tontonan jadi tuntunan ya. Iya. Habis nonton topeng kan dia tetap belajar itu ya. Iya. Mak, bagi duit mak mau nyawer ono gitu. Tontonan jadi tuntunan bang. Ya lah pengen mati sawer lu. Lu kayak ojek. Kalau saya mah nih ya nih bebenah udah kelar. Lah abang ngapain dia tadi? Ya lu, gua tadi udah ngolah, udah masak, udah segala macam. Karena lu kagak ada, gua gantiin. Lah, gua mah pagi-pagi banget udah bikin semur. Lah iya itu mah buat di warung abang, bukan di sini. Ya warung gua lagi. Tadi lu nyanyi lagu apa? Nyanyi saya lagu nyanyi Gambang Kromong. Kromong? Iya, lagu Gambang Kromong, lagunya Bibir. Sialan banget lu. Lagunya Bibir. Hah? Ada itu ngapa pencipta pakai nyanyi lagu Bibir ya bang ya? Saya mah resep banget lagu Bibir. Besok-besok lu jangan nyanyi lagu Bibir. Iya enak banget bang lagu Bibir beneran dah. Saya baru sempat soal nyanyi Gambang Kromong saya langsung bilang lagu Bibir. Ini bocah kesurupan apa ya? Bibir bang, abang Bibir. Gua ludahin juga nih. Ya ilah deket-deket amat sih. Abis saya seneng banget lagunya bang. Gua pengen nyanyi lagu Betawi juga kayak lu. Abang bisa? Iya, anak Betawi. Anak Betawi? Iya. Iya, ya. Mumpung-mumpung majikan kita belum keluar, boleh. Kita puas-puasin. Boleh. Menghibur orang sini. Iya. Ya. Yang lagunya, aduh, gitu ya bang. Jangan pakai diomongin dulu. Iya, ya. Iya. Anak Betawi. Mana tepuk tangannya? Ketinggalan zaman katanya. Ya. Lu ngapain sih, Tat? Celeng. Anak Betawi ketinggalan zaman katanya. Anak Betawi tak berbudaya. Betawi asli. Kerjaannya sembahyang mengaji. Kali jangan bikin dia sakit hati. Diberi sekali, kan bisa mati. Aduh, sialan. Di sidul anak Betawi asli. Kerjaannya sembahyang mengaji. Tapi jangan bikin dia sakit hati. Diberi sekali, orang bisa mati. Yo. Aduh, sialan. Di situ anak Betawi asli. Kerjaannya sembahyang mengaji. Tapi jangan bikin dia sakit hati. Ha. Diberi sekali, Orang bisa mati. Udah. Gue jorokin juga lu. Lah lu jadi Dul kemana bang? Dul lagi narik koplet. Udah habis bang. Enak banget lagunya bang. Dul. Ya. Lu gimana sih? Sialan. Dul. Sialan. Sialan. Heh. Siapa tahu di sini Lagi. ada yang namanya Bang Dul. Lagi bang. Abang enak juga ya suaranya ya. Ya udah, enak apanya sih? Bibir. Guludain juga nih. Lu, Sekarang lagu Dang Daud bang. lu dah lu. Lah, tadi udah duel bang. Duel. Lagunya duel. Lah duel mah pada cakar-cakaran. Boleh kan bu nyanyi lagi? Setuju nggak? Ya gila lagi dah. Ya Kan ampun. mensupport bang. Mensupport juga lu. Iya. Ntar Boleh saja bini dua, tapi harus gitu bang. Masa Allah. Diomelin emak-emak lo. Lelaki lagi bener suruh punya bini dua. Ah, ini lagu bang. Lagu. Lah iya kalau abang Oh mau. zaman Muksin. Heeh. Iya boleh kak. Emang ada itu lagu gitu? Ah? Coba. Ah? Hah? Kagak punya kayaknya lu. Punya nggak lu? Kagak tuh. Hah? Ya kagak punya dia lagu itu. Jadi kita lagunya apa bang? Nah, berhubung lu kagak beranak-beranak. Tidakkah kau dengar bisikan bibirmu? Ya ilah, illallah, bocah. Lalu bagaimana mau laku? Lah gatel banget. Lah jadi perempuan tahan harga tak? Ya kalau perempuan diem aja mah kagak ada yang milih bang, mendingan agresif. Lah agresif lu jadi kayak ular bulu. Lah, kalau itu mah tergantung lakinya. Kalau lakinya diem aja ya bagus. Anu, Apa? Mandul. Oh, lagunya Mang Sedul. Mana budek lu? Lah penyanyi budek. Ya. Lagu Rita. Ada anu? Ya. Nah, ayo coba gue lihat. Bagaimana? Ajarin gue lupa. Apa bang? Mana budek lu? Dah. Mandul. Mang Sedul. Dah, juga nih. Iya. Nah, kita lagi menghibur tuan rumah ya. Iya. Ah, ya hell. Naik becak. Ayo bang. Sepuluh tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Bersedih, jangan berduka, mohon padanya. Ada Bapak Lurah. Ada Bapak Lurah nonton. Tahu ini lurah mana? Gue juga lagi bingung. Lurah Bon Kosong. Ini gue rasa Lurah Kober. Kober mah ada warganya apa? Lah itu yang lagi pada tengkorak semua. Ngapa pakai berhenti? Hah? Ngapa pakai berhenti? Terusin. Hah? Terusin, terusin. Terusin, ngapain pakai berhenti? Hah? Terusin. Waduh. Terusin. Ngomelin. Enggak apa-apa. Terusin, ngapain pakai berhenti? Ayo bang, lanjut. Sebagai seorang istri, ku merasa Hobat. Ku takut dirimu kecewa padaku. Buset deh, bocah. Eh, Bapak orang lagi joget di mana? Kayak Pak dirinya Pak. Lu kagak ngerti diambulin sih. Lu munduran ngapa lu? Nah katanya tadi juga nyuruh. Ayo ayo gitu. Lu jadi emplat-emplatan mulu, jadi kayak karpet lu ah. Emang karpet empat-empatan. Ya no, lihat no. Bapak marah, lu sih. Pantes banget lu ya. Wayanya orang kerja lu berdua lagi pada goyang aja di sini. Lu kerja di mana ini lu mikir? Ya di mana ya? Ya orang kaya kagak sekolah. Kenapa sih? Lah katanya kita kerja di mana suruh mikir. Udah tahu di rumah Pak Lurah. Iya Pak. Ya Allah Pak. Maafin Pak, maafin. No, lu contoh no. Siapa? Nih, contoh Mang Mandra. Iya. Dicontoh. Ngikutin kerja sama gua dari gua belum jadi lurah sampai gua udah jadi lurah. Masya Allah. Iya bener. Nurutnya, patuhnya, jujurnya, Tuh. kurang bagaimana? Tuh. Lu mah kerja di rumah lurah. Dia turunan perek Pak tadinya. Buat perek. Siapa? Lu Turunan apa? perek. Perek mana? Perek tapi doyan kan? Pakai nasi, sama sambal. Najis. Tulang. Ini Bapak kagak tahu. Ayo aja Pak, agul-agulin dia nih. Agul-agulin Pak. Dah. Biar maju bibirnya nih. Agul-agulin. Emang begitu kenyataannya Rita? Kenyataan dari mana? Maaf nih Pak, bukannya saya sentak pongor sama Bapak ya. Saya kasih tahu nih sama Pak Lurah nih ya. Anak buah Bapak ya, yang rajin tuh sebenarnya saya. Nah, iya, no. Boro-boro Pak. Orangnya walesnya nutu. Rita, Itu mulut. Orangnya licik. Lu lemes amat ya? Di situ Bapak kagak tahu kan, yang tahu saya Pak. Saya ini perempuan udah kayak laki-laki Pak. Nah dia Pak malasnya nutu. Wah, iya, lemaji kan kayak mau digadoh. Main ngagul-ngagulin aja. Itu lu bakal lurah, bisa sampai tulak perut. Tulak pinggang. Pinggang lu mana? Bapak seharusnya marahin dia Pak. Sini, Bapak saya kasih tahu. Apa sih? Coba itu. Sini. Lah lurah dituntun gitu. Bapak harus percaya apa kata saya. Orang gila. Makanya ntar pas waktu coblos saya Pak. Lah coba itu. Lah, Ya, kampanye. Ya namanya, Ya lah caleg kagak jadi. ya namanya orang lagi marah Pak, blodosan. Gua Ya. takut lah lu nyalek, takutnya ntar jadi kagak, gila lu. Pasti, pasti, pasti. Bapak lagian pakai ngagul-ngagulin dia. Seharusnya Bapak sebagai Pak Lurah marahin dia. Jangan saya dikata malas. Di mana dia Pak malasnya? Masa Nutu. Allah. Rita, Ini bocah beranaknya emaknya ngidamin makan apa ya? Lu yang bener dah. Udah gitu licik banget Pak. Itu saya mah bingung Pak sama dia Pak. Itu dia laki apa perempuan sih Pak? Bibirnya banyak banget. Lah, Saya aja yang perempuan lah Pak. Bibir gua banyak banget emang di mana aja adanya. Lah emang gua Saya ngomong atuh dia bererot Pak. Ya, Ri. Dia kagak mau ngalah Pak. Ya. Saya makan segini, dia makan sebakul. Masa? Badannya lihat Pak. Badannya lihat. Mengapa Masya badannya? Allah. Badannya lihat. Masya Yang apa badannya? Cungkring. Masya Allah. Orang begitu makan. Marahin Pak. Marahin. Kalau Bapak nggak bisa marahin, saya marahin. Gua bukan kagak mau berani marahin Mang Mandra tah. Apa? Ini kesayangan anak gua si Tia. Mana? Dari Tia masih kecil dia yang ngomong. Lu kan baru kemarin kerja di sini. Tapi kan Bapak kagak tahu, Pak. Nggak tahu pekerjaan dia malesnya nutu. Lah jadi ngelemes amat lu ya. Lah gua sampai kagak keduman ngomong. Kan fakta dan kenyataan. Mata gua nggak kotok, mata gua nggak buta. Gua ngeliat, tahu nggak? Ilah ilah. Asal gua masakin ikan, masakin tempe, abisnya sama siapa? Sama lu, Bang. Masa Omelin. Allah. Omelin. Lah gua mah kagak berani ngomelin dia, daripada ntar gua diomelin anak gua, mendingan anak gua yang ngomelin dia. Boleh. Panggil anak gua. Panggal. Panggil, panggal. Coba. Tia. Tono, Tono. Buset, Tono. Coba. Tia, sini Neng. Yo, anak gua lihat tuh. Tah. Iya. Buset. Ayo, lu ngapa sih? Oh, lah tahu ono, Bu. Lu ngapa? Hah? Ini Pak, Bu. Orang gila tuh ngomong mulu dari Lihat tadi. Tah, anak gua cakep banget ya, manggis rengat ya. Iya. Ah, kayak emaknya nyoplok banget. Iya. Ono Neng. Kalau gua buat ngomelin Mang Mandra, gua kagak berani sebab kesayangannya Tia. Ini dia tahu nggak? Ini pembantu yang malesnya nutup. Tuh. Omelin Neng. Kalau bapak mah kagak berani Coba, ngomelin Neng. Neng. Omelin. Tenang, Pak. Tenang, Mah. Biar Tia yang ngurus. Omelin, omelin, Neng. Ya. Pakai power. Hah, jangan tahan, jangan tahan. Lah, siapa yang nahan sih? Lah, elah cakep-cakep. Hei, kamu. Sini, sini. Buset. Gue dipanggil kamu. Lah, baru gue seumur-umur Kalau panggil manggil kamu. Kalau manggil kamu yang mukanya beneran dikit, Neng. Kamu. Apa? Kamu sini, sini. Iya, Neng. Kamu masih niat kerja di sini apa enggak? Ah, mau, Neng. Masa males kerja di sini? Kamu nggak tahu papa saya siapa? Tuh. Iya, Neng. Masih niat gak? Iya, Neng. Mau dikasih tahu? Lah, Lah bocah Ini kenapa apa ya? lagi ya? Rita kayak orang-orangan yang di dashboard mobil ya. Emang enak diomelin anaknya. Lah, set deh, anak gua tah, anaknya. Lah ini anak gua. Anak gua Rita. Lah mana anaknya sih? Lah ini. Lah boleh tanya. Iya. Iya. Ini nih anak gua, anak papa kan ya? Hah, bapak siapa ya? Ya. Itu si Rita ya bener-bener. Itu si Rita apa baby uleg ya? Iya ya. Lu gila ulegan kali ya? Kalau gue sih ya anak ditanya, "Neng, bapaknya siapa?" Lah bapak siapa ya? Aduh pecah. Ini papa Tia. Iya, ini papa, iya. Kok papa saya ompong? Ya, lah itu gimana sih bocah? Ini bagaimana ceritanya Lah, sih? nggak tahu. Iya. Lah bapaknya dikatain. Coba ngobrol Bapak saya. Ngobrol lagi. Ini kan pembantu saya. Iya, gua mah pembantu emang di sini. Tapi durhaka nggak sih begini? Omelin. Lah nggak apa-apa, pembantu mah diomelin juga kadang ngapa-ngapa, Oh, iya. omelin aja. Jangan males dong kamu. Kamu masih mau kerja nggak di sini? Iya, Neng. Dia Mau dikasih ngobrol tahu. bapak sama anak kayak itu ya, udah akur gitu. Kayaknya nggak bisa gitu. Bapak sama anak siapa sih? Lah Tia lagi ngomelin bujang gua Mang Mandra. Lah Tia mah anak gua. Lah, coba ya. Tia, Ya, bapaknya siapa namanya? Haji Mandra. Si Rita loncer amat ya. Itu lu jadi kayak gundu. Iya. Buju buset. Ini coba tolong kali di sini ada tukang anu ya, tukang karbit. Ada nggak tukang karbit? Karbit loh. Jadi ini bapaknya. Gua lagi diomelin Iya. sama majikan gua. Makanya gua nggak ngelawan. Gua diem aja dah. Emang enak diomelin sama anaknya. Lah Rita, lah bagaimana ceritanya sih, Ta? Tahu. Lah lu kan anak. Lu ngapa sih? Rita itu kan anak gua Lah, ngapa? lah iya. Neng, bapaknya siapa? Haji Mandra. Mana orangnya tunjuk, Neng? Hah? Tunjuk mana bapaknya? Ini mirip tapi Ini kan? bukan, ini pembantu saya. Tuh, pembantunya kan. Pembantu kunyuk. Seberah. Bapak Cakep itu lu. Bapak punya pembantu kunyuk. Cakep itu, Ta. Wah, cakep apa? Ya, orang. Bapaknya Mandra kan? Iya. Ini Bukan. Ya, sampai Ya, ya. Terus. Ya, ya. Biarin, jangan tulungin, biarin. Jalin. Mampus kalian lu. Bayaran gak seberapa, leher gua kecengklak. Lah lu di mana beguleg? Lah kalau dia ini bapaknya yang agak nyoplok. Artinya gua di sini pembantu. Ini majikan gua. Oh, gitu. Lah, lu jangan ngerusak rumah tangga orang lah lu. Iya. Lah dia kagak ngaku ini. Bapak siapa ya? Siapa? Bapak punya kuping nggak? Kagak, gua nggak ngeh. Ah, Tia, sayang, ini papa ya, ini papa ya. Hah, jadi pakai naik. Buset. Emang udah 17-an? Udah ada parade gitu. Oh, pawai. Waduh. Aduh. Lu mau kemana? Ngambil mic budeg. Tur, kita kayaknya udah nyampe di Istana Lurah. Iyalah, ini lu panjak lenong. Lu ngomong kebangetan tinggi, Belo. Buset istana. Mangke gue jangan lalo-lalo bae lah. Ini kita udah sampai di rumah Bapak Lurah, begitu. Emang gua kata gua begitu? Coba. Wah, tuh ada jablay. Mana jablay? Ini bukan jablay, salah lu. Apa ini? Ini perek. Wah, langsung disikep. Nah. Enak tuh. Enak kentut. Ngomong ngiler. Itu pembantunya nih, pembantunya. Ya. Bibir juga. Apa beda? Ini nggak boleh begitu, ini keamanan. Iya. Ini dia siapa sih lagi rapa repe bae? Ini kita salah mah. Ah, bibir. Ini si Rita jadi Ada apa? siapa Rita? Suruh masuk. Kalau ada tamu. Bilangin ada tetamu. Tah. Iya. Ada siapa Rita? Ada tamu, tah bilangin sama dua kepala keamanan. Ini kan orang kaya di atas ada tuh toto toto. Oh iya tur, pencet lupa. Ada bolnya. Buset bol. Bel, budek. Bol. Kreke. Pencet tur, pencet. Kreke. Heh, itu bukan suara bel itu mah. Itu mah bambu merubuh. Lu biar aku. Lihatin tangan gua. Ngapa masuk jadi suara anjing sih? Bel, budeg. Nih. Bel bukan suara anjing ke kiri. Tangan lu kagak A, makanya sering wudu apa? Sering wudu. Yang wudu juga bingung. Buset mati. Assalamualaikum. Rita gila kali ya. Ini Pak Lurah pembantunya salah minum obat kali ya. Tahu, gua nggak tahu ah. Lu lah perempuan ada yang lenjeh banget. Ada siapa Rita? Kalau emang tamu suruh masuk. Tamu suruh masuk tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia keluar lagi. Iya, iyalah dia lagi. Ini disebut namanya bukan orang entog. Abang pilih yang mana? Ih, enak yang ini nih, mood nih. Yang ini sekelan dikit. Kok jadi maksa amat sih? Orang kagak mau. Nah, yang ini belok nih rada jelas dah. Dari kata ikan kali kita. Ada apa? Bilangin. Rita, lu madep mana sih, Ta? Ya ilah hello. Mana perempuan adanya ngegang begitu jalannya. Bilangin Pak Lurah. Pak Lurah bilangin. Apa? Ada tamu. Yang mana? Ada Hansip 2. Yang mana? Pak Lurah. Ya. Maaf ini, saya laporan. Iya, Mang. Itu ada juru tulis. Ada ancrit. Buset ancrit. Oh, bilang ngeledek tuh. Tuh ngeledek tuh orang tuh siapa itu? Ngeledek itu. Kagak ngeliat kita ijo-ijo. Emang itu yang satu lagi pembantunya siapa? Itu. Iya. Ancrit. Hansip, ancrit. Itu namanya Bapak Pangsit. Yang pernah gue lihat yang lagunya Sidul ya. Munaro. Iya. Taruh, udah dia lagi, Pak. Masa sih? Ini ngapa jadi perayaannya Pak Lurah terlepas mulu? Bilangin lah ini. Bilang. Ayo, Pak, ada anak buah Bapak di depan. Ngandak Ya. dulu. Namanya juru tulis dan dua. Gua dulu laporan tur. Namanya juru tulis. Bapak juru tulis mutar. Namanya Bapak juru tulis. Namanya mutar-mutar kemana? Lah emang kemana dia? Mutar kelana. Kan dia berarti berkelana, Bang. Ya. Berarti mutar-mutar kemana? Ya. Itu emang juru tulis saya di kelurahan. Oh, no, Pak, udah Ya, datang, no. Mutar kelana. Suruh Ya. pada masuk Rita. Suruh pada masuk. Kalau belum ngopi, sediain kopi. Kunyuk. Kunyuk kata. Coba itu. Lah orang manggil kita kunyuk. Gua Emang Pak saksinya. Lurah anak buahnya kunyuk semua. Disilahkan masuk Pak Boleh. juru tulis. Ya, biar saya masuk. Dipanggil dong Bapak tuh. Biar saya ngadep dulu. Iya, yang ada. Assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Sabar. Iya Ibu, ada sehat. Sehat Neng, sehat ya. Ngapain lu? Aja lu. Lu jangan celutak ya. Lah itu ngapa dia ngemarah itu? Iya, gua bukan anunya ya. Lah, Bapak sih, abang ngapain ngemarah? Iya, anu. Emang yang ngomong dari kecil dia sabar. Jadi wajar dia marah. Oh gitu. Iya, yang ngurusin dari kecil. Misi Pak, Pak Lurah. Iya. Bu. Lu lah bang, akal lu ada aja bang. Lu apa salaman berebut? Lah kayak orang berebut tumpeng. Baru datang hari ini Anda. Lah, salah lu, ada juga gua yang nanya begitu. Lah si sabar ya. Lah lurahnya ini lu yang nanya. Ada juga lurah Kagak yang boleh songong. Lu tibang hansip itu apa lurah? Mana? Lah, gua yang jenderal kagak. Salah gua ya. Pembantu jenderal. Ya lupa, gua lupa. Lurah lagi hamil ya. Apa? Itu anak buah Bapak. Iya, itu orang kepercayaan saya juru tulis sama dua hansip ini orang kepercayaan saya semua. Bapak percaya sama dia? Itu kerjaannya baik, jujur. Namanya juru tulis, dia yang bertanggung jawab mencatat di wilayah saya. Sayang deh, Pak. Kenapa sih, Tah? Percaya apa gimana sih, Pak? Ini bocah gue enak amat ngomong ya. Siapa be diaduin? Ini abang pegangin lah ini dia temennya kan. Lepas. Saya bukannya kelemesan ya, Pak. Saya yang tahu anak buah Bapak. Anak buah Bapak itu tahu nggak? Males dan nutup. Duh, licik ya, Pak. Sama Bapak sering diomongin di mana-mana. Ibu-ibu, maaf ya ibu-ibu kalau andai kata ada yang hamil, amit-amit ya, amit-amit. Ini jangan sampai punya anaknya kayak begini nih. Itu juru tulis Bapak. Dia itu orang kepercayaan gua, Tah. Tapi di belakang Bapak dijelek-jelekin. Sekarang Bapak ngerasa Bapak jelek nggak? Lah katanya, Tah. Iya, katanya sering komplain Pak Lurah katanya kalau bisa diganti sama gua. Ngapain katanya itu dia katanya. Aduh, yang bener, Tah. Ya ampun, Pak, saya mah ngasih tahu ya, Pak. Biar kata saya begini, saya mah tahu, Pak. Semuanya ada rahasia sama saya, deket-deket amat, Rita. Nah, makan ketek Pak Lurah keteknya ke sepiteng. Lu bener itu, Tah? Iya dong. Tapi jujur aja gua kagak berani ngomelin. Bapak harus ngomel, Pak, karena Bapak doang yang bisa ngomelin dia. Masa saya yang ngomelin, masa Mandra yang ngomelin? Kagak mungkin, Pak, harusnya Bapak yang ngomelin. Soalnya gimana Bapak? Harusnya Bapak. Makan lo. Kalau Bapak masih miara itu juru tulis. Buset, emang binatang dipiara, Tah? Lah, juru tulis sih piara. Nih. Kalau kata saya sekarang Bapak marahin. Tah, gua kagak berani marahin. Tur, lu Juru bilangin. tulis gua itu. Aduh. Oh, Mas Pur. Gua. Bar. Lu mata lu kan gak kesipit. Mata lu kan belok. Lah lihat-lihat lah kalau lu pindah mulu sih. Dia tadi di sini. Lah, bukan Mas Tur, ngaku Mas Tur ini teman saya mah. Ya siapa yang ngaku? Mata lu aja. Pengen diangkat jadi hansip kali ini ya, pembantu ya. Najong. Nah, hansip naik pangkat kagak dimaki-maki orang mulu. Kalau saya mah ya, kalau jadi lurah ya, kalau saya nih, saya omelin juru tulisnya, saya udah omelin. Saya suruh pulang kampung, saya udah rebus, saya bakar pakai bensin, bus mati. Lah tapi itu juru tulis kepercayaan, boleh bini gua yang nyariin, Tah. Gua kagak berani ngomelin. Ada juga kalau mau bini gua yang ngomelin, Tah. Jangan pakai misain. Jangan pakai misain. Dah, lah. Ini bocah. Ini bocah lagi. Lah, Pak. Makan gadung di mana sih lo? Ini begini mah Jepot. Tur, tarik ke baju dia. Ini masalah rumah tangga saya berdua. Emang lu apa gua ta? Ndra, gua siapa sih? Au ah, Gua siapa? lo. Iya. Ibu sini, Bu. Omelin. Lah iya. Ya omelin. Bu, ono kata Rita, saya bukan kagak mau negor juru tulis. Juru tulis itu kan ibu yang milih dulu. Terus masih apa? Ada hubungan pamilih sama ibu. Iya. Bapak kagak enak kalau bapak omelin, mendingan ibu yang ngomelin dah. Lah emang apa juru tulisnya? Katanya udah kurang ajar, jelek-jelekin bapak di mana-mana. Malah nyuruh kalau bisa lurah ganti. Kan kurang ajar itu, Bu. Omelin, Bu. Kalau bapak yang ngomelin kagak pantas. Kagak Karena pantas. ini orang kepercayaan. Biarin Pak, ntar ibu yang ngomelin. Ya, omelin, Bu. Omelin. Kalau bisa coblos saya, coblos saya. Coblos. Coblos. Bang. Sini. Iya. Rasa rasa nah. Sini. Iya. Rasa rasa lo. Kan lu kejur tulis bapak lu. Lu katanya ngomong-ngomongin laki gua kata di luar. Biar galak, Bu, biar galak. Merongos, merongos kalau perlu, Bu. Ngomongin apaan lu? Saya nggak ngomong apa-apa. Itu kata Rita. Ada yang ngadu kali. Sembarangan lu kan di sini kan yang ngajak gua kerja di sini. Bapak marah-marahin bapak. Kagak sih. Sembarangan bae lu ya. Kagak. Maaf Pak, Pak Lurah. Jelek-jelekin laki Ini gua, acara tali kasih ya. Ini anak ini bini sama lakinya pada berantem di sini. Sembarangan aja lu. Pak Hansip, kalau bini sama laki rumah tangga berantem kayaknya nemu ya. Rasa batin kontak batinnya ada ya. Salah. Ini udah laki bini kayaknya sih Pak. Pak ini dia kayak laki bini sih Pak. Lah ini bini gua ta. Ini mah bener dah, ini mah laki bini dia ini. Lah salah lu, ini bini gua. Ono juru tulis gua, ini bini gua. Lah coba panggil dah bininya. Ibu bini papa kan? Ibu bukan. Ibu dipanggil nih. Bukan. Lah, Bagaimana sih, Bu? lah ini laki saya mah. Mana kagak ada ujungnya. Lah laki saya ini, masa saya punya laki angus. Ini gua ngapa jadi keblangsak amat keluar di sini ya? Ya elah. Itu lah, tolonglah kesian Pak Lurah. Lah, iya. Lah bini kagak ngaku bagaimana urusannya. Jadi ini si Buto Ijo bininya mana? Lah, lah bukannya lah. Gua di sini jadi peranan lurah, gua kata gua udah bagus banget kali ya. Punya bini, punya anak cakep. Lah kagak ada yang ngaku pisan sama gua. Coba Blangsak amat ah. Coba dah manggil lakinya, manggil apa, Bu? Manggilnya? Ayah. Ayah. Manggil ibu, manggil ibu. Mama. Manggil aku apa? Mana bini lu? Mana bini lu? Ini Bu Lurah bini gua ta. Lah Iya. tanya sama bininya Lah itu. ini bukan begitu, Bu. Bukan laki saya ono, lu di sini jadi bini mah. Kalau di rumah mah laki saya ono. Ya, salam. Lurah bininya jadi narik ojol. Jangan harap. Bukan ini mah bininya tukang dodol. Sabar, udah, sabar mampet mulutnya. Tadi juga gua Lu paling banjir. depan gua pisan. Jorok lu. Pokoknya Lu ngomong mampet. Jangan harap Pak Lurah memungut gua jadi bini. Neng, itu kan Pak bapaknya ya. Iya, ini anak saya ini. Oh, emang ya. iya. Ah, bukan. Lah. Lah bapaknya ono. Lah ngaku-ngaku itu. Lah, masa iya? Lah gua nggak lah. Habis masuk di rejeng. Habis masuk di rejeng. Lah, ponakan gua ini mah. No, bapaknya no. Ngaku-ngaku aja lu. Ini Tia anak lurah tur di sini tur anak lurah ini anak gua. PA lu. Buset. Lah lurah di PA. Lah lurah di PPA ini. Ya, habisin ngaku anak orang. Anak orang diakuin. Itu Pak Lurah. Bodoh amat. No, sabar no, saksinya no. Lah, saksi, biar, lah, Ngomong bar, ngomong bar, jelasin bar. Lu saksinya kan kalau ini anak gua ini bini gua. Lah ini mah keponakan gua, bapaknya mah ono. No. Enak aja. Lah tulungin gua lah ini. Ya iya. Buset cerita. Lah bocah kayak lu jadi kayak apaan? Lah, Pak Lurah kalau ngomong dipikir-pikir dulu lah. Bapak kagak kenal. Hah? Bapak Lurah itu Iya. anaknya ini nih. Nah, Ada ini. ini baru benar. Gua kata juga. Ya, Pas, pas kan tuh. Iya. Udah Tong, tenang Tong, bapak lagi nyari duit ya. Bangun. Ya, Ya, bangun dulu, bangun dulu orang sini biar tahu nama lu siapa. Nah, ini. Nah, nama lu siapa? Ojan. Ojan kemarin tadi naik apaan? Jalan kaki. Jalan kaki. Ojan ini bapaknya kan? Bukan. Bukan juga tuh. Iya. Ini bapaknya nih. Bapaknya? Iya. Oh iya, lu iya katanya. Lu iya aja lagi lu. Lah tulungin gua lah tah, ini tah gua bini gua mana, anak gua mana tah. Oh, maaf ya, saya menjaga keperawanan saya. Lu kan bujang gua, lu pembantu gua tah. Lah iya sih, lah tiba gua diajakin ngomong jagain perawan. Lah iya. Soalnya nggak ada yang di aku, kagak ada yang bener, bini kagak, anak kagak, pasti dia udah bakal melenceng ke saya Bang Mandra. Di situ saya jaga harga diri saya. Saya nggak mau martabak saya jatuh. Doyan banget ngomong tuh orang. Dia ngidaminya pakai makan kereta kali ya. Martabak. Lah kagak. Emang ini bisa begini emang sutradaranya lu tahu kagak sutradaranya? Lah gua makanya bingung ini. Emang yang ngatur siapa kata lu? Lah kagak tahu gua yang ngatur siapa. Nih. Lah, boleh jadi. Ya udah sekarang mah begini aja, nerimain aja Pak. Intinya kan Bapak Lurah sini jabatannya ya. Iya Bapak Lurah jabatan sini Bang Haji ya. Saya hargain Bapak Lurah. Makasih Bang Haji. Ya yang jelas mah pada dasarnya ya namanya keluarga ya biar pada akur. Amin. Ya Gitu. biar pada akur. Anak biar pada akur. Ona yang kawin juga no Bang Nah, Haji kita no. doain Iya. dong yang pada baru kawin juga biar akur. Benar. Biar bisa mencapai dalam semua cita-cita yang baik. Amin. Amin. Ya Allah amin. Ya silakan. Ya. Baik, dengan berakhirnya persembahan kita pada kesempatan malam hari ini, kami atas nama besar Topeng Betawi Setia Warga mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.